Un vision ta algo inspirativo. Ta loke como gobierno bo ta desea pa pasa y ta un descripcion bibo y idealisa di e resultado final cu bo ta desea. E ta un elemento energico cu ta yuda crea un imagen mental di bo meta y ta sirbi pa visualisa proyectonan grandi cu un fin poderoso, e bienestar di un comunidad y mehora e calidad di bida di tur hende. Den 25 aña a pone un base economico fuerte pa nos pais. Pero awor mester sigura cu esaki ta duradero y cu e ta traduci den bienestar pa cada ciudadano. Pa cumpli cu esaki, Gabinete Mike Eman a yama su vision Bo Aruba. Gobierno a defini e prioridad pa duna atencion na calidad di bida di comunidad den tur aspecto. Pa cumpli cu esaki tin cu wak con e pais a desaroya den su status aparte y kico a keda falta. Nos por a mira durante e 25 añanan di Staats Aparte di pais Aruba, nos por mira un crecemento hopi grandi cu nos por ta hopi orguyoso di dje. Si nos mira con turismo di Aruba a expande di 2.000 camber di hotel pa 8.000 camber di hotel, di 12.000 turista pa mas di un mei miyon di turista cu ta bin Aruba anualmente. Si mira e cambionan aki den contexto di un periodo toch relativamente cortico, Aruba y cada Arubiano por bati riba su pecho y tur esnan cu a bin biba na Aruba pa yuda nos crea e desaroyo aki por ta sumamente orguyoso. Esey no ta kita si cu ora nos haci e mesun analisis aki di e 25 añanan di Aruba como pais y nos mira si den tur faceta di e desaroyo cu nos a conoce, nos a mira e mesun progreso cu nos a mira, por ehempel, den nos industria turistico, den e parti hotelero, nos ta yega hopi lihe na e conclusion cu a pesar cu nos tin un crecemento economico hopi grandi, toch e otro aspectonan, e otro facetanan di nos sociedad a keda atras. Hopi bes mi ta duna e ehempel aki cu nos tin un pais cu tin hotelnan di 5 strea, pero nos cas di nos grandinan no ta di 5 strea, nos scolnan no ta di 5 strea, nos barionan, si bo mira e condicionnan di hopi di nos barionan, definitivamente nos no por bisa cu nan ta barionan di 5 strea. Y ambiente total den nos pais na momento cu nos a asumi responsabilidad, ta toch un pais di hopi division, no ta tin dialogo, nos ta den controversia cu mundo henter. A sinti cu tabata para dilanti di un trabou grandi pa busca armonia. Un desaroyo sostenibel cu henter comunidad ta carga y cu no ta observa unicamente e aspecto di crecemento economico. Pero con nos ta bay traduci e desaroyonan economico aki tambe den un mihor calidad di bida pa nos hendenan? Y ta basa riba e ehercicio aki cu nos a haci, e reflexion profundo aki cu nos a haci di nos responsabilidad pa e futuro generacion y pa nos sigura cu nos lo ta un pais den futuro cu no unicamente por wak bek ariba e gran logronan economico cu nos a haci, pero nos por wak bek tambe cu nos a sa como pais y como sociedad di traduci e logronan economico, e logronan estatal den un progreso pa cada ciudadano den nos baranca. Unda cu e ta biba, e ta den un bario di hopi entrada, di hopi rikesa, of e ta den un bario di casnan di pueblo, caminda cu hopi bes nos a mira cu e aspectonan mas basico di un luz, di un cancha deportivo, di un trottoir, di un cura, no tabata wordo teni cuenta cune. Bo Aruba ta contempla diferente faceta den un acercamento nobo di gobierno. Nos tin cu cuminsa duna e contexto di relacionnan den Reino un realce trobe, mehora e relacionnan cu tabata awor afecta door di polemica continuo entre gobierno di Aruba e tempo ey cu gobierno di Reino, crea un ambiente positivo trobe cu partnernan strategico, manera un KLM, un Carnival Cruises, un Valero, cu tur door di e forma con tabata atende cu nan. A wòrdu bisa humiliá, a sinti nan mes menospresiá i a abandoná nos isla, a sera nan aktividatnan den nos isla. Trese bèk tambe den nos komunidat oido pa tur e sektornan den nos pais, e sektor komersial, e sektor sindikal, krea un plataforma di diálogo kaminda ku no únikamente ta gobièrnu ta disidí kiko nos ta bai hasi ku e situashon di un fondo di penshun di ámtenarnan, ki nos ta bai hasi ku un fondo di penshun di nos grandinan, e AOV, kiko nos ta bai hasi ku esnan di ménos rekurso, por ehèmpel e desishon pa bin ku reparatietoeslag òf un schoolkindertoeslag, tur tabata forma parti di un konsepto nobo di gobernashon kaminda bo ta en búskeda di harmonia, bo ta en búskeda di diálogo, trese partidonan huntu i huntu nos disidí esei ta e direkshon ku nos ta hiba nos pais. I basá ariba e aserkamentu aki di buska e sinergia, buska e basenan komun ku nos tur ta sinti, ku amor pa nos pais, ku amor pa nos próhimo, kon nos por duna kontenido na e sintido i sentimientonan humano aki i tradusí nan pa un maneho pa bario, tradusí nan pa esnan di ménos rekurso, tradusí nan pa krea e oportunidat pa un desaroyo ekonómiko por bai floresé den futuro. Esei a duna kontenido na e vishon ku awe bo por wak tur rònt di Aruba. Un refleho di e vishon di gobièrnu ya kaba ta evidente den e desaroyo ekonómiko, invershon i esfuersonan di rekuperashon, tantu den sentronan di siudat, kareteranan pero tambe den barionan. E desaroyo aki mester bai mas leu ku djis aspektonan físiko. Den barionan asina manera aki na Juana Morto nos a mira e nesidat di nos konsiudadanonan pa haña un trato hustu. Nos a bin kinanan durante di e añanan ku nos ta forma nos pensamentonan pa futuro di Aruba i nos a mira barionan kaminda ku no tabatin e nesesidatnan básiko, kasnan kaminda ku no tabatin niun kurá, kasnan kaminda ku bo ta bisa bo ta habri porta bo ta den kaminda di tera, no tabatin lus, no tabatin ningun tipo di akomodashon bisa nashonal, sosial. pa e siudadanonan por rekreá, pa bini huntu komo un bario. Nos a disidí i nos a pone komo propósito pa e mehorashon di Aruba un vishon ku no únikamente lo a hiba nos na drecha ekonomia di Aruba, drecha e relashonnan internashonal di pais Aruba, nos posishon den Reino, pero un posishon ku lo a hiba nos den kada bario di Aruba pa trese deferensia pa nos konsiudadano. Awe, kanando den Juana Morto, despues di algun luna ku e trabounan di bario a intensifiká i ku nos por a kuminsá hasi e deferensia pa e konsiudadanonan, nos por mira awe un Juana Morto totalmente distinto. Pero, kiko ta asina distinto awe den Juana Morto, un bario modelo den e plan di renovashon di bintikuatro área komo parti di e proyekto Bo Bario? Kaminda ántes lo mi ta para awe den tera, lo no tin mata, lo no tin lus, lo no tabatin un kurá, lo no tin pèrkula, daknan di asbèst, awe nos ta mira e diferensia grandi. E kasnan kasi ta hari ku bo for di alegria. E siudadanonan ta brasa bo for di e intenshon ku nan a haña pa tin un gobièrnu ku a mira ku lokual nan tabata tin no ta hustu i esei no ta lokual un pais debe su konsiudadanonan. I poniendo e atenshon ku nos a pone, awe nos ta mira Luana Morto ta un ehèmpel di un transformashon di un kas kaminda ku no tabatin kalidat di bida, pa awe nos no ta papiando mas di un kas, nos ta papiando di un hogar, nos ta papiando di un bario atrobe, nos ta papiando di harmonia i di un solidaridat ku ta mira bisiña ku bisiñanan kombersando ku otro, ta dunando otro e atenshon, e abraso, e solidaridat ku bo ke mira den un bario. Nos ta hopi kontentu ku lokual nos ta mira, e trabounan i empeñonan ku nos a hasi awe tin un kara entre otro na Juana Morto. Ta e tipo di partisipashon ei ku ta asina. inherente na e konsepto di e búskeda di harmonia, e búskeda di diálogo, pa bo krea un sosiedat kaminda ku e pensamentunan ku ta wòrdu desaroyá no simplemente ta ideanan di gobernantenan, di e lidernan polítiko di e pais, pero ta wòrdu kargá dor di henter e sosiedat. I esei ta e transformashon grandi ku nos a alkansá durante di e periodo aki kaba ku bo por wak bek no unikamente riba e logronan i e kambionan ku ta tumando lugá den kada skina di Aruba. Bo ta banda di edifisio di korte, bo ta wak e renobashon, bo ta banda di Watertoren, bo ta wak e renobashon, si bo ta kore den Juana Morto, bo ta wak e renobashon, si bo ta na San Nicolas, bo ta mira e kambionan tumando lugá den Village, si bo pasa na Montserrat, bo ta mira kasnan ku a wòrdu heferf Dor di nos muchanan mes ku nos a yama bisa tuma bo parti di responsabilidat, partisipá, nos ta kompensá bo pa esaki pero nos ke pa bo ta parti di e renovashon, pinta bo bario, tur ta aspekto di un vishon di un gobernashon kaminda ku e mehorashon ekonómiko tin ku tradusí su mes tambe den un mehorashon sosial di bienestar general pa kada siudadano. E esensia di Bo Aruba ta ku mester pone e rekursonan di e pais na disposishon di tur hende. Kier tradusí e progreso ekonómiko den progreso soshal pa tur hende. Tuma por ehèmpel e penshun general. Nos a lucha, nos a traha ku sindikatonan, ku gremionan komersial, nos a konbensé nan ku nos ta pará na e momento ku huntu nos por tuma e desishon aki i nos a tuma e desishon, nos a pone tradusié den lei i awe nos tin introdukshon di un penshun general den nos pais. Reparatietoeslag ta algu ku nunka nos pais a konosé. Antes un trahadó di salario mínimo mester a warda te ora ku e haña un ahuste di minimumloon, pero for di gobièrnu nunka e tabata haña un aporte pa paga pa su kosto di bida. Awe nos ta mira kon den tur aspekto di e vishon kaminda ku nos ke tradusí e progreso ekonómiko den progreso sosial, tambe un reparatietoeslag a haña su entrada ku huntu ku por ehèmpel e schoolkindertoeslag, e oumento di bijstand, tur unu pa unu, kada un den su forma un poko chikito, un poko mas grandi, ta un aporte ku nunka ántes nos tabata duna na esnan di ménos rekurso. Awe, e trabounan ku ta tumando lugar pa revitalisá sentronan di siudat i renová barionan tin un propósito. Ta e esfuerso di gobièrnu pa dediká kada florin na mehorá e kondishon di nos infrastruktura i sentronan históriko pa mantené nos karakter komo arubiano. Un transformashon ku apoyo kompleto di miembronan di e gabinete. Un trabou i un empeño grandi ku ta wòrdu hasí dor di tur e koleganan hasiendo esfuerso pa huntu nos kumpli ku un kompromiso hopi grandi ku nos a hasi ku nos pais. No únikamente hotelnan di sinku strea, pero barionan di sinku strea, skolnan di sinku strea, un ambiente di harmonia, di konsolidá e pasado pa sigurá e futuro di nos muchanan i awe e aspektonan aki ta visible tantu físikamente den e renobashon ku ta tumando lugá den nos pais, pero e ta visible tambe den e aspekto di e koheshon sosial, e komunitarismo, e aspekto di bai den bario, traha ku e bario, traha ku e siudadano pa krea un mihó sosiedat. Prome Minister Mike Eman ta skucha e dolornan di komunidat i tin oido pa e problemanan individual di e siudadano. E ta ripará kaba ku tin mas konvivensia i solidaridat i esaki ta su barómetro di formashon di e sosiedat nobo Aruba. P'esei e direkshon ku nos a eskohé pa duna un kontenido real na e propósito ku un gobièrnu mester tin, esta di perkurá pa kada individuo ku e interes general ta esun ku ta konta i hasiendo apelashon ariba sosiedat pa forma parti di e totalidat aki, ta lokual ta hasi nos hopi kontentu ku unda ku bo bira rònt di Aruba awo, poko poko bo ta mira si ku e sentido di koperá, e sentido di responsabilidat, mi tambe tin ku duna mi aporte, mi tambe tin ku duna mi apoyo, bo ta mira e den organisashonnan deportivo, bo ta mira e den organisashonnan sosial, nos ta mira ku e e mensahe ku gobièrnu kier a transmití tòg ta yegando den kurason i den e alma di kada un di nos konsiudadanonan i nos ta hopi hopi kontentu.